Selamat datang di Kuliah Jaringan Komputer. Kita lanjut ke topik selanjutnya, yaitu tentang error detection dan correction ya. Jadi dalam hal untuk error detection itu kita juga bisa menggunakan EDC ya, error detection and correction bit. Dan ini kalau kita punya datagram di sini, maka kita bisa dapatkan D data byte kemudian EDC nilainya. Dan ini akan dicek, bit error prone link-nya itu dicek, kemudian kita dapatkan. Kalau misalkan dia kedetek error salah satu bit, ya dia akan ke sana ya. Jadi ini konsepnya lebih sederhana. Nah, contohnya adalah parity checking, itu bisa event, bisa O, jadi bisa 0 atau 1 tergantung ininya. Jadi misalkan kalau ini bulan 1 semua, nanti dibuat digenapkan dan sebagainya ya. Contoh seperti ini kalau kita ini 1 digenapkan supaya jadi 0 ya. Juga sama, ini 0, jadi ini juga sama sini, sama sini. Jadi kalau misalnya nggak matching, di sini 0, 0, 1, ini nggak matching di sininya ya. Jadi ada error di sisi ini, sama seperti itu ya. Kalau ini juga sama. Oke, itu salah satu untuk yang pakai parity checking ya. Dan kalau misalkan kita pakai internal checksum, itu dilakukan dipakai datanya, jadi dihitung source-nya 16 bit ya, kemudian dihitung checksumnya ya, nanti dia put sebagai checksum di dalam headernya situ ya. Kemudian di bagian terimanya tinggal hitung checksumnya, terus dihitung apakah memang data paketnya itu berubah atau tidak ya. Nah, salah satu algoritma yang bisa dipakai itu menggunakan CRC ya, cyclic redundant check ya. Jadi ini lebih sangat powerful saya bilang itu, karena ini banyak dipakai, hampir semua checksum itu menggunakan CRC ini ya. Jadi kita punya data, kemudian algoritmanya itu data D sebagai binary data, binary number, kemudian kita pilih pola R plus 1 plus I ya, dapatkan G seperti ya, kita buat dapatkan R seperti ini, dan ini menggunakan rumus SOR seperti ini. Jadi kalau misalkan kita pilih seperti ini, maka ekuivalennya seperti ini dan formula seperti ini. Jadi tinggal kita hitung sisa baginya itu ya, berapa di sini ya, remainernya. Misalkan kita paket ini dihitung, sisanya ada berapa. Nah, itu untuk checksumnya itu biasanya lebih ini. Sebenarnya ada labnya di sini, jadi rekan-rekan bisa cek di sini untuk interaksinya, terutama exercise-nya tentang CRC ini ya. Oke, mungkin itu aja untuk sesi ini. Kita akan lanjutkan ke sesi selanjutnya.